Guys, pria ini membawa pistol cincin ke toko barang antik Amerika. Si pemilik toko terkejut, pasalnya ia baru pertama kali melihat pistol seperti ini. Dan untuk mengecek keasliannya, lalu si pemilik toko pun memanggil seorang ahli. Dan ahli itu bilang bahwa asal pistol cincin itu dari Perancis. Pistol cincin itu pernah digunakan untuk melindungi kekaisaran pada tahun 1800-an. Dan harganya bisa mencapai $6.000 atau sekitar 90 juta rupiah. Kemudian si pemilik toko pun menawar, tapi pria tersebut tidak jadi menjualnya karena tetap bertahan di harga $9.000 atau sekitar 135 juta rupiah.